Сәлем достар, мен бүгін ул кешене беләһегез инде, ул Майсара әйне, шуның менән якынданыраак таныштырырга дип, интервью алырга дип китеп барам инде. Уның әйткәндәй, настроение һәр вакыт һәйбәт түгел. Һөйләшмәс дип уйлыйм, шуңа күңелен әзрәк йомшартырга дип, аны әзрәк сәскәен өҙөп алдым инде. Инәйҙәр, һаумыһығыҙ? Ҡайҙа? Нимә ҡайҙа? Ау, китеп барайыны кисә генә теге яҡҡа. Нимә китеп барайыны? Үлде бит ул, үлде күптән бирле. Сипанат аяҡта ултырғанда, аның өҫтән бер ҡош килеп етеп киткәндә, йөрәге күтәрә алмай йығылғанды шунда. Һаумыһығыҙ! Имандың сәтләүеге. Һин тағын кем? Тертләткәнем өсөн ғәфү итегеҙ. Майсара инәй, был букет һеҙгә. Көнһылыу инәй, ғәфү итегеҙ. Һеҙҙең бында икәнегеҙҙе белһәм, һеҙгә лә килтерер инем. Мин блогер Фәнил Ҡарасурин. Майсара инәй, әгәр дә ҡаршы булмаһағыҙ, һеҙҙән әҙерәк интервью алайым тигәйнем. Был баяғы блогер. Кем? Блогер тойым. Блогер. Атаң, улай булғас, Башҡортостанда атаңның 67-нсе ботинкаһын ҡарап берәйеңме? Һуң, был блогер баяғы. Һуң шулай ишетеп торам, Болгарин булғас, Башҡортостанда нимә эшләп йөрөй? Ниндәй болгарин? Был блогер баяғы интернеттағы төшөргән егет. Шул. Блогер. Интернетҡа төшөрәбеҙ видео, интернетҡа. Рәхмәт инде, рәхмәт яуғыры. Кит әле бушта. Мына ундай матур сәскә инде. Кит бушта һөйләп торма. Нимәкәй? Ысынма. Ысын сәскә? Әйе? Ысын сәскә мына ниндәй матур. Хоҙайым. Нимәһе тағы? Бушта һөйләйеңдер. Ысынма. Нимәкәй ысын? Кит бушта. Ысын сәскә, әйе? Нимә? Ошо егет менән интернетта таныштыңмы? Атаҡ. Сәскә тотоп килеп бөткән. Тоже мне Алла Пугачева. Максим Галкин бана. Ниндәй Пугачева? Ниндәй был интернет? Берәү әйтсәк, ысанмаҫ. Кит. Ҡартаған көнөңдә сайтты бирмәһен. Быныһы нимәһенә ҡыҙығып, Болгариянан килә ята икән. Әллә әбейҙең донъяһы бартыһыңмы? Менә бер нимә лә юҡ. Яңлыш ишеттең инәй, яңлыш. Майсара, минең балам йыйырға ваҡытым юҡ, срочно эшем килеп сыҡты. Совещаниеға барып килергә кәрәк ауылға. Сәүит Дәлөүбов инде. Ҡарары, туҡтала. Баяғы блогер тойым. Туйыңа саҡырған отмаҫһың Болгариның менән.